Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'du fe inne asdaqal hadisi kelamullahi azze ve celle ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'ah ve kulle bid'atin dalaleh ve kulle dalaletin finnar. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqehu qewli. Her sal et van wexta da et ku em tê de cedelek tête kirin nav xelkî de cedeleka dilêş bû geleka û ya bi sabir bû hindekî dî ew ê heş nîqaş û cedelê dikin. Li ser babetê mewlûda Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem. Kanê erê ev tiştê tête kirin di nav xelkî de yê ku dibêjinê mewlûd. Tiştekî dirust e şer'en yan neyê dirust e. Yan eger yê dirust bît bi çi şert û şikil yê dirust e û bi çi şert û şikil neyê dirust e. Û hindek ji mirova serê wa pê ve gêj dibît bêjin eva dîn ber me berze kir. Û hindekî dî keyfa wa têt çunkî dibînin micaleke bo şikandina beramber. Çunkî tebîetê wa hosa heş cedelê dikin û hindekî dî fi'len li heqiyê digerin vê nakevin û hindekî dî li heqiyê digerin û Xwedê Teala keremê gel diket vê dikevin. Vêca me jî hez kir berî ku ev cedala henê bête kirin û wisa bête hezirkirin ku ev axaftina em dê bêjîn bersiva êkê mueyen e. Vî babetî şerh keyn. Kanê erê hukmê mewlûdê di şerîetî de çi ye? Û li dî fon qewaid û zawabitê di şer'et danît yê çawa ye? Û bihîn tefkîka vê munaqişê bikeyn. Yanî ev munaqişa her sal tête kirin li ser mewlûdê bihîn jêk vekeyn. Deyne diyare kirin, bêjîn delîlê divê ev ne yê divê ev ne. Da ku kes hizir neket ku wextê mirov re'yekê dibêjît çi bêjît dirust e yan ne dirust e. Mirov bes yê re'ya xwe dibêjît mirov ya yê dî nizanît yan mirovî guhê xwe nede ya yê dî yan mirov çi hisêb naket îla axirî. Her çawa bît. Bizna Rabbil Alemînî Subhanehu ve Teala û em duayê jê dikin Rabbil Alemîn tewfîqa me bidet, berê me bidete wê ya dirust, wê ya ew pêş me razî bîtin li dinyayê û qiyametê. Equlu musta'înen billahî. Hindîke mewlûde, mewlîda Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem pêk têt çindê ku hindek mirov Et wê rojê de ya ku dibêjin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yê tê de bûy kom bibin. Eb eniyeta hindê ku di vê rojê de pêxember yê bûy hindek mirov et wê rojê de ya ku pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tê de bûy hizir dikin ku yê tê de bûy kom bibin. Eniyeta hindê ku pêxember aleyhi salatu ve selam di ev rûke de yê bûy. Çi bikin çi nekin ferq nîne. Yani yê heyn bes axivin muhazarayekê dixînin yê heyn strana dibêjin defê li den yê heyn xwe kiçikê dibê stare têne wêrê defê li den û stran dibêjin yê heyn tişta dikene xêr yê heyn zikrî diken yê heyn hemî tişta pêk ve diken zikrî û Qur'anê û reqasê û defê û hemiya yê heyn el muhîm çi şikli ji va bît her dibêjinê mewlûd li def hemiya dibêjinê mewlûd. Ku hindek mirov pêk ve kom bibin wê rojê de ku dibêjin pêxemberê tê de bûyî sallallahu aleyhi ve sellem. Hindek dibêjin ev mewlûda henê tiştekê bîd'eye neyê durist e. Yani heram e mirov pişikdariyê di van kombûnê henê de biket. Û hindekê dî dibêjin nexêr durist e û sunnet e. Yani teşrî'ê jî denê û hindekê dî dibêjin nexêr ne sunnet e tiştekê mubah e. Tu bikey dirist e, tu nekey dirist e. Tu bi keyfa xwe. Û em dê ji delîlê wana dest pê keyn yê dibêjin dirist e. Çi bêjin sunnet e, çi bêjin hema bes tiştekê dirist e ne ku sunnet e. Hema tiştekê mubah e. Yani tu bi keyfa xwe te divê dikey te divê nakey. Çünkü her du mesela wê dikene bin hindek. Nuqtayê şer'î ve. Û delîlê wê serekî yê ku berbelav wekî mirov dibînîtin turuqeyt we ji davet hilawîstî ew bibêjin Rabbil Alemînî kerem kirî ve ma erselnake illa rahmeten lil alemîn ey Muhammed me tu nefire kiriye illa rahmet bo alemê. Û Rabbil Alemîn di ayeteka wî de ev delîlê wê duyê her du pêk ve digirêdayîne ji ber hindê dê wisa bêjim. Rabbil Alemîn di ayetekê de dibêjite me qul bi fadlillahi ve bi rahmetihi fe bi zalike felyefrahu. Ey Muhammed tu bêje Musulmana hîn bi fadlê Xwedê û rahmeta wî keyfê bikin. Bila keyfa we bihit. Wî fadlê Xwedê digel we kirî, wî rahma Xwedê digel we kirî. Got manet ayeta ewî de Xwedê Teala gote pêxemberî tu rahmetî aleyhi salatu vesselam. Û di vê ayetê de gotê hîn keyfê bikin bi rehma Xwedê mana wê dirist e mirov bona pêxemberî aleyhi salatu vesselam keyfê bike çunkî ew rehmet e bo me û em jî keyfê pê rehmetê dikin. Delîlê sê ew ayete ya Rabbil Alemin Subhanahu ve Teala te de kerem kirî ve inneke leala xuluqin azim. Ev e nizam çawa bîte delîl li ser. Elê gergem jî min nedît. Bes vê jî bi xwe tînin. Yani war û qadet nivîsin. Ey Muhammed hindîke tu tu li ser exlaqekê mezin. Min nezanî wek elmiyen çawa ev bîde delîl ser mewlûdê ez tê negehiştim. Bes heke Xwedê hez ke hêne ser ka çawa ye. Wek bersiv. Delîlê çarê Ew hedîse ya hatiye veguhastin ji Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim û xeyrî wî jî veguhastî ji Ebî Qetade Ensarî radiyallahu anhu wextê pisyar ji Pêxemberî hatiye kirin sallallahu aleyhi ve sellem tu biçî roja duşembê digirî û pênşembê an jî roja duşembê efwan gotê fîhî welidtu ve fîhî unzile aleyh gotê tu wê rojê de ez yê bûyîm û tu wê rojê de Qur'an ya bo min hatiye xarê. Got madem Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tiştek kir münasebe ku wê bûyî. Mana ku tu bo projî bî yek ji sebeba ew e ku tu wê rojê de bûyî. Got madem Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tiştek kir bi wê rojê bi eniyeta hindê ku wê bûyî mana wê dirist e mirov jî tiştekî bike bi eniyeta hindê ku ew ê bûyî. Delîlê pêncê Gotin, Eva henê te'zîm e bo Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Keyfa me tê ku ev mirovê hindê mezin ku bi qedirtirîn mirov û mezintirîn mirov ser rûyê erdî hatiye dinyayê. Roja bûna wî em mezin dikeyn wek mezinkirineke bo wî. Û şerîetê emrê me hindê kirî ku em te'zîma şeair zalike ve men yu'azim şeair Allahi fe inneha min teqwel qulub. Delîlê şeşê Ev tişteke emûmul belwa ye. Xelk hemiyê diket. Ya berbelav bûy. Di nav xelkî de. Û ew tiştê wisa berbelav bû gelek înkar lê nehate kirin. Dê dirist bît. Delîlê heftê gotî ev saxkirineyeke bû bîrînana li Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Çunkî ji bîra xelkî çît da ku bête bîrê bête bîra xelkî ve Pêxember aleyhi salatu vesselam em dê vê roja henê saxkeyne ve. Çunkî bîrînana li Pêxemberî aleyhi salatu vesselam tiştekê dirist e. Şerîetî de melûm e yanî hewceyê çi delîla naket ku dirist e mirov bîragî li Pêxemberî bînit aleyhi salatu vesselam. Delîlê heştê got ev Karê henê melikekî adilî derê xistî. Ew kesê mewlîd derê xistî melikekî adil ku Muzaffereddîn bû. Hingê melikê Erbîlê bû. Sala 500 û tiştekî de hîne ser sal 549 înşallah dê hîne ser babetê wî. Evê bi xwe dikene delîl. Delîlên nehê dibêjin ev rast e hindek şwana dibêjin rast e bîd'a ye bes bîd'a hesene ye. Got bîd'a du nev'et heyn. Yekê dibêjinê bîd'a seyyi'e, yekê dibêjinê bîd'a hesene. Bîd'a seyyi'e ew e tiştekî tu li dînî zêde key ziddî dînî bît. Ev e çêno bît. Wekî yek biçît ereq vexwarinê bikete xêr meselen. Û hinde nimûnê tu ser tînin. Û bîd'a seyyi'e û bîd'a hesene çi ye? Bîd'a hesene ew e tu tiştekî li dînî zêde key bes ne ku bi ziddî dînî bît. Wekî mewlîdê, wekî saxkirina şeva nîva Şe'banê, wekî saxkirina Îsra û Mi'racê, wekî gelek tiştê diyê wisa. Ya dehê, delîlê wê dehê, gotî ev kirina mewlîdê delîl li ser hecikirina Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Û innemel a'malu binniyat. Hema hindîke şûlin Pêxember bit sallallahu aleyhi ve sellem dîf eniyetet mirovî ne. Hindîke şûlin il dîf eniyetet mirovî ne. Û eniyeta me bi vê çendê hecikirina Pêxemberî aleyhi salatu ve sellem îzen çi îşkal tê danînin. Delîlê yazdê gotî Rabbil Alemin kerem diket ve zekirhum bi eyyamillah. Surata İbrahim de. Wextê behsê qewmê Mûsa diket û di bîrewana li rojê Xwedê bîne ve. Ew rojê li dev Xwedê bi qedir bîrewana lê bîne ve got ev jî kişan roja li dev Xwedê bi qedir pêxemberê te dabû sallallahu aleyhi ve sellem bîr înana wê sunnet e û delîlê 12 gotî ev behskirina ni'metê Xwedê ye. Xwedê Teala gotî fema bi ni'meti rabbike ve emma bi ni'meti rabbike fehaddîth. Tu ni'met Rabbil Alemînî bêje. Û ya gotî ya eyyuhellezîne amenu zkuru ni'metallahi aleykum. Ey gelê Xudan îmana hîn bîra xwe li ni'metê Xwedê ser hewa bîn neve. Ji ber hindê ev jî bûna Pêxemberê aleyhi salatu vesselam ni'meteke em ê bîra xwe li vê ni'metê tîn neve. Bi nesê ayeta Quranê. Ev her 12 hene teqrîben Hemî delîlê to ev in. Her 12 delîl û ne kêm in. 12 delîl li ser meselekê mirov bînît ne kêm e. Tiştekî mezin e ha. Belê hukmet şer'î ehkamet şer'î kanê tiştek durist e ne durist e helal e haram e. Li ser hindê nar osît ka ew ê axvî Reqema çend delîl hene, 15 ne, 16 ne, 20 ne. Ser hindê dimînît ka ew delîlê wî înayî kevîte cihê xwe an ne. Ser wî mewzûî têt an ne. Û bû bersiv طبعا هنده تشي ديجي تين هنده خوفنا دي تين بربلاوفن بس من او حسب نكين دليل من حسب كين هجت دموهي كدر سري بحث كم افا دليل شرعي اوت علمي اوت مناقشات هدا كرن سر اساسك علمي اگر نه مثلا هندك تشديت هند بحث كان اگر خود حس كتن ومن تحسب كين هجت نه دليل هم هجرت هزاي الدنيوي سبارت دليل ايكي كنت بيجن وما ارسلناك الا رحمة للعالمين اف آية هني Ser mesela mewlûdê nahêt ebed. Xwedê dibêjte Pêxemberî aleyhî selatu weselam me tu yê firê kirî rehm bo alemê. Me tu yê firê kirî negot me tu yê çê kirî. Yani ew te behsê firêkirina Pêxemberî diket sallallahu aleyhî weselam. Wextê wehî bo hatî. Çünkî pê yê hatiye firêkirin yê bûye Pêxember aleyhî selatu weselam. İzen ne behsê bona wî ye. Behsê firêkirina wî ew roja rîsale bo hatî. Wextê gotî qul bifadlillahi ve birahmetihi febizalike felyefrahu delîlê duê keyfa xwe bi fadlê Xwedê û rehmeta wî bînin. İzen rehmeta pêxemberî çi ye sallallahu aleyhi ve sellem? Ew ku Xwedê Teala bi me firê kiriye wek wehî. Wana? Ne ku bûyî. Keyfa me têt fi'la. Ku pêxember aleyhi salatu vesselam Rabbil alemînî bi me firê kiriye. Û me'el ilm kesê ji selefa jî kesê ebed ev ayeta henê bi fadlillahi ve bi rahmetihi bûna pêxemberî tefsîr nekiriye kesê ebed. Negot yani meqseda Rabbil alemînî pê ev e û tefsîra Qur'anê çênabî dek bê tefsîreke ji dev xwe bi derê xît ya bid'î. İbn Teymiye û xeyrî wî dibêjin usul tefsîr de. Yani yek tefsîrekê bînît kes ji selefa û tefsîrê negot bît. Yek carî qaziyet şer'î de. Ehkama helalî û heramê tişê wisa. Delîlê sê ve inneke le ala xuluqin azîm. İذا ev her du delîlê ewlî ser meselê nahin. Behsê wî mewzuê bûna pêxemberî nîne tê de sallallahu aleyhi ve sellem. Behsê firrêkirina wî ye. Ve ma erselnake me tu ne firrê kiriye. Behsê wehyê ye. Ve inneke le ala xuluqin azim. Ey Muhammed tu li ser exlaqekî mezin. Ev ê çi eleqe te mewlûdî ve heye? Çi aqil û şareza bî dizan ku ev ê ayetê meselen eleqet ebet mewlûdê ve nîne. Û heker eleqet hindê ve bît ihtimala metheke bûyî tê de vê ayetê dubare dikene ve heke ne ku delîleke li ser meselê. Delîlê çarê ew hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî Roja duşembê ez tê de bi rojî dibim çunkî ez ê tê de bûyîm. Gotin, madem Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem taybetmendiyek da roja duşembê ji ber bûna xwe, bo me jî dirust e em taybetmendiyekê bideyne roja bûna wî. Û ev xwe me li destpêkê îşaret pê da, Feyne xeyr el hedî hedî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Baştirîn rêk rêka Pêxemberî aleyhi salatu ve sellem. Ewî taybetmendiyek da roja duşembê, ne da duwazdehê Rebî'ul Ewwelê. Yani ew taybetmendiya pêxemberî da aleyhi salatu selam taybetmendiyeka isbu'ane ye ne ya salane ye. Yani pêxemberî negotiye salê duwazdehê Rebî'ul Ewwelê ez dê bi rojî bim ji ber rojeke ez ê tê de bûyim. Ne got duşembê û hemî isbu'a duşemba tê de. İzen her eleqet bi hindê ve nîne mesela 12 Rebî'ul Ewwelê. Eleqeta bi roja duşembê ve heye. Ji ber hindê divê tiştekî wisa bike lazim e wê bike diya pêxemberî kiriye aleyhi salatu vesselam ku roja duşembê bi xwe da projî bî. Çünkü pêxemberî îtîbar da duşembê neda 12 Rebî'ul Ewwelê. Ya pêncî gotî çunkî ev henê tezîm e bo pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Em dibêjin heta em bijîne tiştekî tezîm lazim em piştrast bîn ku hindek me hindek hebûn berî me pitir tezîma pêxemberî dikir sallallahu aleyhi ve sellem. Ew jî kî ne? Sahabê pêxemberî ne sallallahu aleyhi ve sellem û tabi û tabi'in. Urweyê kurê Mes'ûdî Xwedê jê razî bît gote Qureyşiya gotê ey qewm Xwedê min ez ê çûme dîwana Kîsrayî û ya Qeyserî jî û ya Melika jî got min nedîtiye mirovek sinfekê mirova hindî hevalê Muhemmedî qedrê mezinê xwe bigirin. Ebed. Yani xwe ew gel Kîsrayê, ew gel Qeyserî. Kes hind qedrê Qeyser û Kîsrayê nagît, hindî hind heval Muhemmedî qedrê Muhemmedî digirin sallallahu aleyhi ve sellem. Yüzden kesê hindî wa qedrê pêxemberî nedigit aleyhi salatu vesselam. Baş e. Sahabiyekî tenê jî tiştekî wisa kir. Xwe êkî tenê jî. Wekî dihîne ser ev me wa meseleyê xilaf ser ne. Çi sahabiya tenê xwe hedîs ez daîf jî nînin ha ebed. Yani ku sahabiyekî mewlid kir bî tu filan. Bilakis belku eserekî hey wextê ku da salnama hicrî danin. Bi Sulmana hes kir tiştekê taybet bi xwe ve bê. Ser wextê İmam Ömer şinî sala hicriye hatiye dan, salnama hicriye hatiye danin. Gotin ka werin em kengî hesêb bikin. Wextê danîn bijîn filan salê di dest pêkin sala xwe bijîn sala yekê hicrî, sala duê hicrî mesela mana hicrî nedana bes bijîn sala yekê, sala duê, sala sê. Hindekê twêrê iqtirah kir bo Ömerî got em sala bûna pêxemberî aleyhi salatu selam danîn. Sala fîlî bû. İmam Ömer got ne. Tew falla vekîl yaman akî. İzen heke vê ehemiyetek heba dînî da do bi Sulman çi kin? Do bi xwe wê dan. Na İmam Ömer gote û sahabî hemî wê rê kesê negote na pa diyara tu tazîma pêxemberî nakey, pa diyara tu hecê nakey. Gote nas. Wê nadanî. Kira kira hicret. Hicreta pêxemberî hesêb kir. Ji sala hicretê. Û wekî me gotî wan ji xwe re pitir jî hej pêxemberî dikir aleyhi salatu selam. Delîlê dî ku ev tiştek nav xelkî de belav bûy em dibêjin çi tiştê nav xelkî de belav û helal nabît. Wekî cigarê mesela. Cigara heram e bi tifaq. Nîne bêjin xîlafa ser. Berî hingî xîlafek ser hebû çunkî mesela ya wazih nebû ya aşkera nebû zarar û filanê dû bes nûke wextê dibêjim tifaq yani hindî ez ilmê min gehî tê wekî dibêjin kesê çi alima nûke ebed nabêjin cigara ne heram e hemî dibêjin heram e yani dawê jî nege. Ji ber pîsatiyê û nîkotîna te de û anê zarara tu zarareka mehda ne ştî bêbsî yek bêj dola bêbsî jî zarara te de bûye sukerî lê nizam çi. Ne ne zarara mehd. Eh nuke cigara çend xelk cigara dikişit? Dünya ka xelk. Bes ev helal ket? Ne ne çend xelk eleqê ereqê vedixwit. Nuke dünya çend ereqê vedixwin? Gelek gelek gelek. Bes belavbûna wî tiştî ku xelk gele biket helal naket wî tiştî. Mewlid jî nefsî tiştî eger ya heram bit gelek bikin û gelek nekin ew tişte helal naket. Çünkü Rabbul Alemin kerem ket ve in tuti ekthera men fil ardı yudilluke an sebilillah. Ey Muhammed got eger tu dîv pitiriya xelkî biçî got dê şerêka Xwedê derkevî. Dê te şerêka Xwedê berz ekin. Ve Rabbul Alemin bişte peyğamberi aleyhissalatu vesselam. Ya heftê wextê gotî ev saxkirine bû bîrînana li wî. Saxkirina bîreweriya wî ye. Dibêjin lêborîn ve ma me ji bîr kiriye. Yani bu çi dijbîr kin heta muhtac wîn dibîn ku rojekê bên bîra xwe lê bînîn. Ma ne Muhammed ewa sallallahu aleyhi ve sellem yedivit hemî rojê dixwe em li dîf menhecê wî bîn, rabûna me wekiya wî bît, riniştina me, xwarina me, vexwarina me, derkeftina me, zikrê me, taetê me, nivistina me. Xwedê bi hûn dê firê kirî ku jiyana me hemî wekî wî bît ne salê rojek. Piştî hingê mesele ne ew e. Xwedê Teala emrê me nekiriye ev hindê em li dîfî biçîn ji ber hindê de bîra me li wî bihêt. Ne ji ber hindê ye. Xwedê Teala ji ber hindê de em li dîfî biçîn wê fi'lê bikin ya wî kirî ne bîra me lê bihêt. Çünkü aha berê xwe bide yanî mesela ew mewlîdê dikin gelek ji wan. Ne heta mewlîdê heta îbadetê dijî mesela. Wextê bîra xwe li pêxemberî tînin sallallahu aleyhi ve sellem. Tu dê piştîngê bînî ew mirove diçî ticareteke ticareteke heram. Axiftina dibîjt axiftinê seqetet heram. Dirist e diziyê û direwê û filanê xwe jê nade te paş. Ênû keve bîra wî li pêxemberî têt aleyhi salatu vesselam. Bîra wî li Xwedê jî têt. Bes ew bîrînanê çi fayde ye? Çin ne. Rabbul Alemin ji ber hindê piştî me bîra xwe lê bînin. Do amel wî amelî bikin wî kirî. Ne do bîra we lê bêt ama xilas. Bes bîra me lê hat. Eger ne ka berhemê mewlîdê. Çi pê hat? Ew xelke hemî pişikdariyet mewlîdê de diket, her ew xelke yê pişikdariyet eyda serê salê jî de diket. Her ew xelke yê çine kafiyet rîne xwarê mizgeftê dihêlin. Her ew xelke yê çine pişta seddê û o yani tişt ecêb û xerîb însan Ko berhemê wê? Her yek dê şiarekî bi singê xwe veket sernivîsî Muhammed. Û di bin wî şiarî ve yanî dilê wî de ya sernivîsî Ronaldo. Roja wî hemî pê veçit, le'bê veçit. Xwedê ew ji te nevit. Hemal dîf Muhammedî hera sallallahu aleyhi ve sellem. Tu vê singê xwe vekey, singê xwe venekey filseke nayînî. Xwedê divê tu emelê xwe wekî wî bikey. û min ew axiftina ji micid got yê tayin wasa. Roja wî ew wextê ew diborîn ber tapanê û film û tişta rib'a wê bi Quranê ve naborînî rib'a wê û dihêt bîşt ez heş pêxemberî dikim sallallahu aleyhi ve sellem. Ne şiklê wî ştiyê pêxemberiye, ne sunneta wî ştiya pêxemberiye, ne jinka wî, ne kiça wî, ne deyka wî, ne mala wî, ne eyalê wî, ne dikana wî, ne şûlê wî tiştek. Ya dî gotî ev mewlîda henê hakimekî adiliyê derê xistî. Behsê Melik Muzaffereddînî. Em gotiye 549 Melikê Erbîlê bû. Got ew ya derê xistiye. Ev xwe asıl da wî jî ne derê xistiye. Berî wî hêşta hebû. Melikek hebû Fatımiya digotinê El Muizzu li dînillah. Xelkê Mexribê bû, Mexribî bû. Şwêrê hatibû Misrê bû bû melik. Sala 362 Hicrî. Fatimî bû, Şîe bû. Şiwana bû evê Ebu Bekî kafir dikin, dibêjin Ayşayê zina kirî baş e. Hawa derê xistî. Çawa bû? Mewlîda Pêxemberî bû sallallahu aleyhi ve sellem. Û ya Fatîmayê û ya Hesenî û ya Husênî û ya wî melikê ser hukmî ka kî ye. Ya her pênc çar pênc kat kir. Paşî hêdî hêdî ew nema ya dî nema pêxemberî ma sallallahu aleyhi ve sellem. Elmuhim ev e şiît Fatimî digot nexwe Ubeydî hingê. Nûke ji tarîxê bixînin Ubeydî tê de meşhûr. Ew wan derê xistî. Piştî hingê ew bû Erbîlê Melik Muzaffereddînî nîkire ve heflê mezin mezin danan û tê de gelek berfirehî û xêr gel xelkî dikirin û yanî çavê xwe da feqîra û teqrîben wê heyvê hemiyê ew tiştê henî Melik Muzaffereddînî dikir. Û dîsa dibêjîn Melik Muzaffereddîn ne ew ê şerîetê danî. Heke xwe ew fi'le Umerê kurê Ebdulezîz jî kiriba heker ya heram bît şerîetê de her ya heram e. Yani ku êkî adil wekirî ev e meselê helal û heram neket. Heker wî Melik Muzaffereddînî meselen em bên tarîxa wî bixînin û kewî jî her çar nuqtê zulmê kirîne mana. Êkî bû heye bijît edram zulmê ken bû çî wala Melik Muzaffereddînî wekirî. Tiştekê dirist e. Çê nabît. Bû çî? Çünkü evê şerîetî danît ne Melik Muzaffera. O kî ye? Xwedê ye. Helal û heram ji Xwedê û Pêxemberî têne wergirtin sallallahu aleyhi ve sellem. Ne melikekî. Şinî sünneta kî ye? Ya Fatımiya ye. Çünkü xilaf tê danîne. Ev şon tişt xilaf tê dane. Kes nebêj Sofî hûd bêjne, Selefî hûd bêjne, filan kes ne ne. Xilaf tê danîne ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem mewlîd nekiriye. Ebed. Sahabiya nekiriye. Tabiiya nekiriye. Tabi'i tabia nekiriye. 300 sal yê ser ve çûn. 360 sal yê ser ve çûn. Piştî Pêxemberî aleyhi salatu vesselam şinî hatiye kirin. Yani şinî hatiye derêxistin. Yani ne ku sünneta sünneta hinde mirovet çak e. Sünneta hinde mirovet kafir e. Çünkü şiit Fatımi ulemayet kafir kiri. Bijne cihiyet ve ümmeti. Nokta nehê gotî innehu bid'atun hasene. Eva henê bid'ayeka hasene, bid'ayeka baş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kerem ket kullu bid'atin dalale. Hemî bid'a dalaletin. İza negot hinde bid'ayet heyn hasene ne, hinde get heyn dalalet. Ne got hemî ماني وهمي سر من بري قلت بيت ما الله همي قال وي حديث پیغمبري دوباره يعني عليه الصلاه والسلام اما بعد فان اصدق الحديث كلام الله درسه وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها يعني خربترين شول محدثات يعني شنو درت يعني محدثات يعني بدعه وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة فخفنا پیغمبري عليه الصلاة والسلام همي بدعة ضلالة بوچی هم دهين بيجن الله هنده بدعة هين باشن قدام وانا امام الشافعي ونظام العز بن عبد السلام وغيره يا قوتي تشتكي هين في بدعة حسنة راستا وانا وقوتي يا قوتي تشتكي هي ديني دانا في بدعة حسنة بس وانا تعريف وبي بو بدعة حسنة تطبيق كي كاد سر مولود هيد آنه نه سر ناد ابد و دیسا دو بیجین پیغمبری چی گفت صلی الله علیه و سلم كل بدعة ضلالة همي بدعة ضلالة نگوت هنده که باش. و اشتشتت بو من غريب اوه گله جارا مناقشه في بابتي كان از هندید بيجمي بس تعريفك تعريفك بينن بو بدعه درست كش ونه هشتا نينا اوه اشتشتت غريب و نخوشه جي راستي يعني تو هي بيجي نبدعه و تعريف نين بو بدعه يعني بو نمونه مثلا اك بيت بيجي تافه نه کرده از بيجمي کرد كينه ما نازانید بو بيجي نه کرده و تو نزانید کرد كينه او جي عندي مثلا افا نبدعه هو بدعه چه تشتا؟ دي ميني چه تشتا نبيجت يانجي من تقولي بون هندك شو دي بيجن يعني دوالي كان هجا كو بدعه دين دنيا دانينن دي بيجتن أوا يعني والد كان هجا كو تشتكي قلنا كاخر هنجي بدعه يعني مثلا تو بيجي عرق فخورن خيره قلت اهو بدعه نه خير نه بدعه پیغمبري صلى الله عليه وسلم يا تعريف كري ويا خويا قلت يا ما بدعه فلان تشتا چه قلت من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. درست؟ إياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة. قلت أو تشتج ديني بيت داري يعني إيك ديني دو بين داري تشتكي ني بين داري ما ليس منه وأبخط دانينا ما نقول يا بكان. قلت أو بدعة. وهكر بلا هوا بيت حديث أربعون ده. Ku ev axivna hanê pêxemberî kengî we gotbû sallallahu aleyhi ve sellem? Wextê sê kes hatîne def, yek ji wana gotê ez şevê hemî nivêj hatikem. Nûke nivêj şûlekê baş anî xirab e? Şûlekê baş. Gotê ez şevê hemî nivêj hatikem. Yekî gotê ez hema jinê nayîn. Dixwe kemer reben. Yekî dî gotê ez naçime sîka. Uca rîwayet hene yekî gotê me gotê ez kirin û firotnê nakem. Wisa. Nûke hevel nik me şûlekê baş anî xirab in. Tu nivêja bike şevê hemiyê baş an xirab e, nik me şûlekê baş e. Peyğamberî gotê aleyhi salatu vesselam gotê pa ez şevê nivêja dikem û nivim jî. Û ez bi xwe jinka dixwazim. Û ez çime nav bazarî. Ha li wêrê gotê. Femen ragibe an sunnetî feleyse minî. On gotê men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve rad. Her kesekê emelekî biket emrê me ser nebît ew dê bûyî hêda zivrandin. Sehkê negotî pa evê nivêja diket, evê jinkal xwe heram diket, da bes mî bo îbadetî, yê dînan ji tesîk û filana. Ne ne. El nikme çavê me da şûlekê baş e. Bes madem şerîetî negotiye bike, tu bike tu gunehkarî. Bila çavê me da şûlek yani mesela nûke yek bête vêrê bişt ez dê nivêjekê kem navên ev rûke çend şembe pênşembe hesabê. Ez ram nivêjekê kem navên nivêja pênşembe ye. Ya çawa ye? Şeş rekaetin. Rekaeta yekê dê şîna elhemdê Subhane Rabbiyel A'la bêjî. Piştîngî diçe rukûê dişinî elhemdê xînî. Dê rabiye ve tehiyatê dê xînî. Diçe sucdê dê Subhan Rabbiyel Azîm şinî bêjî. Dirist e? Ev tiştê dirist anî xelet e? Bû çî xelet e? Ma ne zikre hemî? Zikre hemî zikre. Hey ez tu da zikrî dikem. Subhan Rabbiyel Azîm zikre. Nivêje ez çima rukûê ez çima sucudê. Bes çinkî îbadeteke mij devxwîna derê. Şerîetî negotiye em wisa bike. Aha mesela mewlûdê bi xeyrî wê jî eyn wisa. Îbadeteke şerîetî negotiye me bike. Wekî wê nivêja kabrayê gotî şevê hemî di nivêja kem yan ew ê gotî ez jinan nayînim. Pêxemberî gotî rexî bi en sunnetî yê sunneta min nevêt ew neşme ew jî. İza neve bijî bid'ayeke hesene û filan nexêr. Ne bid'a hesene û neç. Yadî gotî delîl ser mehebeta pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ev kirina me vê mewlûdê delîl ser hecikirina pêxemberî aleyhi salatu ve sellem. Em dibêjin bît li defter tu hej pêxemberî bikey lewa we bikey. Bes Xwedê bo me miyarekê danayî. Yani teraziyeka daf me ya gotiye me heker we divê bizanin ka ji dil hej Xwedê û pêxemberî dikin sallallahu aleyhi ve sellem. Werin emelê xwe bikene di vê mîzanê de ka dê derkevî wasa yan ne. Çi mîzan e? Gotî qul in kuntum tuhibbun Allaha fettabi'uni. Ey Muhammed tu bêjê heker hîn hej Xwedê dikin dîf mu erin. Ah, îden heke yek bêjtin ev e hejî kirina pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Lazim e çi biket? Dîf çûnayî biket. Ne tiştekî ew ji dev xwe bînte derê. Aha. Bo nimûne tu dê çi biye cindiyê zabitekî. Şûrê te çi ye wî zabitiya ku dê tu dê li heresiya rastî li vêrê saet hinde heta hinde çavê te dê lê bît. Ew seyara hêt hosa tu nahêlî bête jûr ya bêhêt hosa dê hêlî bête jûr filan filan ev hinde tealîm dane te. Tu rabû çûyî te mala wî bû paqij kir hewşa wî xêr te bû çû rast gele hecet kem. Ya ew hat berê xwe dayê tu çi li vêrê ez ê vêrê paqij dikim bû û rast gele hecet dikim. Nê min negotiye te bike min negotiye te re vêrê anî heresî bike. Bes ez gele hecet dikim. Dirist e tu hejmin ke dî xwe de min diçe wiro hani heresiya xwe gey. Ê bes ez gele hecet dikim. İذا وقت تو حجب كده جهداريا ويكي إن المحب لمن يحب مطيع اگر من درس بود بالشعر لفظه يعني مروف حشکی بکد دبو خوشتوی خوی مطیع بید دی گهدار بید هی پیغمبر علیه الصلاه والسلام اگر تو حج بکی گهدار به اوی گوتی نه مولود بکه ابد نگوتی ده گوتی نکه نه نگوتی بس یا جملتن یا گوتی تشتی من نکری نکن خلاص معنوی نکن چونکی پیغمبر یا چه گوتی صلی الله علیه وسلم یا گوتی نینه تشتک هوا نزیکی بحشت بکد هواش جهنم دیر کد الا من بو دیار کری کو ما دیار کریه؟ نه. پاش دینە سەر مسئلەش ان شاء الله. Îzen ne delîle ser hecikirina wî. Hecikirina wî ya dirist ew e ya ew Xwedê bo me danê gotî aha wisa yani tu li dîfî biçî. Ya delîlê dî yê 11 wextê gotî ve zekirhum bi eyyamillah. Ev e bîrînana li rojê Xwedê. Yani ey Muhammed tu bîra we bîne li rojê Xwedê. Got ev ev ji rojê Xwedê ne. Bu bersivê çi bêjinê? Dibêjinê pêxemberî we kir an ne? Aleyhi salatu vesselam. Ev emrê Xwedê pêxemberî bi cih îna an ne? Yani Xwedê Teala gotê bîra wî li rojê Xwedê bîne. Pêxemberî bîra me li rojê Xwedê îna an ne? Vêt îna bît ma ne? Pa ka behsê mewlûdê negiriye. Mana wê ew neş rojê Xwedê ye. Nefsî tiştî ya eyyuhellezîne amenu zkuru ni'metallahi aleykum. Bîra xwe ni'metê Xwedê bînin. Em dibêjin Pêxemberê aleyhi salatu vesselam sahabî ev ayeta bi cih îna an cih neyna. Vê cih îna bît. Çênabît ayetek hebît wana bi cih neyna bît. Emr Xwedê emr lê kir bît wana bi cih neyna. Çünkü ew xêrtirînê mirovana ser rî erdê. Ê heke bi cih îna bît pakanê behsê mewlûdê bo çi nekiriye. Şinî ev bes cewaba delîlê to. Dobzanî ku ev delîlê ew dibêjin ser mewzuî nahên. Hindek babetê diyet heyn gelek gelek muhîm in. Mirov xwe lê hişyar ket mesela mewlûdê de. Ya yekê xîlaf nîne navbeyna ulema de ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yê sala fîlî bûyî. Sala fîlî bû. Hindek tiştekê basîtî hey axifneka diya gotî bes ya muttefaq aleyhî û ku Pêxember aleyhi salatu vesselam yê wê salê bû dibêjin sala fîlî ew sala Ebrahey fîl înayne ser Ke'bê. Ku dikevîte muqabil sala 570 zayînî. 570 571. Xilaf ser vê nîne teqrîben. Û xilaf ser nîne ku Pêxember aleyhi salatu vesselam yê roja duşembê bû. Ev hemî bê xilaf. Bes xilaf li ser heyka kîş rojê bû. Yani ew bijnê roja mewlûda Pêxemberî aleyhi salatu vesselam xilaf li ser hey ka kengî bû. Aslan hinde ulema gotî duyî heyva Rebî'ul Ewelê bûy. Hindeka gotî heştê bûy. Hindeka gotî dehê bûy. Hindeka gotî duwazdehê bûy ev reya meşhûr bûy. Û hindeka gotî hema her heyva Rebî'ul Ewelê nebûye Remezanê bûy. İbn Kesîr ev ehemiyet înayn et sîrê de. Bidaya û nihaya de wextê mucelledekê behsê sîrata Pêxemberî aleyhi salatu vesselam ê tê dayînê. Şinî yani ne tekîde ku wê rojê bû. Ev ev واضح kin. Yani احتمال tu wê rojê wê zehmet dibey û ev xwe ne roje. Şinî da bihên mesela tekîd kirinê. Hinde ulema hatîn ما çi hedîsê sahih pê nînin ku kiş rojê bû. Yani çi rojê şwana hedîs ya pê sahih nîne. Ne ya 12 ne ya 8 ne ya 2 ne ya filanê. Hinde ulema hatin bi rêka felekê tehqîq kir derket ne wê rojê. Yek şwana Şêx Mihemed el-Xudayrî û Şêx Safiyur Rehman el-Mubarekfûrî. Tehqîq îna gotî Pêxember aleyhi salatu vesselam nehî Rebî'el Ewelê bûy. Got kevîte beramber Nîsana kevîte beramber bîstî Nîsanê ya sala 570 wêkê. Û Şêx Mehmûd Paşa el-Felekî Alimekî felekî ye, sala ê Misrî ye. Sala 1885 ê mirî. Kitêbek xas çêkir ser mewlûda Pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Alimê felekî ye, tînî ilmê felekê dete ber êk bijî temaslan 12 Rebî'ul Ewelê nabî de duşem. Û xwe Pêxemberî xwe gotî aleyhi salatu vesselam ez duşembê bû. Û tema 12 Rebî'ul Ewelê wê salê nedbû duşem. Û duşembe wê got kevî nehî Rebî'ul Ewelê de û raya durustir devan hemiya ew e ku Pêxember aleyhi salatu vesselam nehî Rebî'ul Ewelê bûy. Yani ew roja ve mewlûdê dikin ne ew roja Pêxember tê de bûy sallallahu aleyhi ve sellem. Hema bi kurtî. Tiştê şwê meztir û nexweştir ew e ku Pêxember aleyhi salatu vesselam tu rojê de mirî. 12 Rebî'ul Ewelê. Yani ev keyfavet ken, ev xêrêt ken, hemiyet wê roja diken ew roja pêxember te da mirî aleyhi salatu vesselam. Û Enesê kurê Malikî got rojek ser Medînê de nehat bû, reştir û nexweştir ji wê rojê ya pêxemberê Xwedê te da mirî sallallahu aleyhi vesselam. Û nûkel nigme çawa ye? Roja keyfê ye. Û ev mewzuê henî jî teqrîben yê bê xîlafe ha. Ku pêxember aleyhi salatu vesselam 12 Rebî'ul Ewelê yê mirî. Yani heta İbn Hacer rahimahullah dibêjit hema teqrîben icma ser. Yani bê xilaf. Ku tu roj da mirî. Şinî pa avadî xir çi ye? Heke ne ew roja bidya de bûyî û ew roja bidya de mirî ev delîlet hemî hene hemî ser mewduî neyên û sahabiya nekirî û tabiiya nekirî û pêxemberî emrê me pê nekirî aleyhî selatû selam. Çi dibît piştî va axaftina ek hebî dibêjît xwe der ber me berze bû her yekê tiştekî dibêjît gelekî tenê we dibêjin û di her çî diket. Bira heke tiştek ber te berze bû divêt neke şerîetê wisa nîşa me dayî. Taban piştî vê wazih guhê xwe bide te inşallah va delîla dizanî ku mesela wazih e neya berz e. Bes Peygamberê got aleyhi salatu selam tiştê helalê diyar e yê heramê diyar e. Ve beynehuma umurun müştebihat. Dirist e? Got nav beyna helal û heramê hinde tiştê heyn la ya'lemuhunne kethiru minen nas. Gelek xel nizanin. Yani şiklê helalê jî den şiklê heramê jî den. Piştî hingê Peygamberê got aleyhi salatu selam femen waqa'a fi şubuhat waqa'a fi'l haram. Her kesekê wê şûlê biket got ew ê kedet heramî de. Îden wextê yek vê mewlûdê diket û li ber wî alos ew herê heramî diket. Heke xwe helal jî bît ha. Peygamberî emrê me kirî aleyhi salatu selam. Wextê tiştek alos bû pêlî nekey. Çünkü heke piştingê xwe derkevîtî helal jî tu di herî gunehkar bî. Piştingê daimen vê pisyarê mirov diş evan kesê tenê ket. Dibîjdi başa evê mewlûdê biket çêtir e yan ew ê mewlûdê neket. Manê lazim e bijît yê biket. Eger bijît yê neket çêtir e manê vid neket. Bes heke bijît yê biket çêtir e em dibijînî baş e xwe sahabiya nekiriye. Tabiiya nekiriye, tabiî tabia nekiriye. Hîn jê çêtir in. Sinfekî dî mirovayê heyî. Va heyama gelek mişe bûyn. Xwe hesib yan sinfê i'tidalê. Evet em neş kesên em. Dibêjin ku cemaet mewzuî hin muhîm û mezin û alûs neken. Kes nehiya kesê neket. Xîlafa li ser hey. Dirist e. Înkara yê ku du neken. Tu li ser wê re'yî ne dirist e neke. Tu li ser wê re'yî dirist e bike. Bes bala xwe ji alemê veke. Heçek wef mirove dinyayê tênegehiştiye. Tênegehiştiye ku meseleya di navbeyna hindê de ka enê mewlûd bîd'e ye yan dirist e. Ne di navbeyna hindê de ka dirist e an sunnet e. Heke xîlaf ser hindê ba da bêjin belê. Munaqişê neke. Nemîne pê ku dive. Bes mesela li ser hindê kanê bîd'e ye an ne. Wextê tiştek bîd'e bû wacib e li ser min ez înkar kem. Yani bêjme xelkî ku ev tişt heram e neken. Çawa tiştekê li nik min heram û bîd'e ez rabim xwe ser bêdeng kem. Û hindek biken. Nexêr. Pêjeta hindê wala ber hindê nakevît. Bid'a bid'a yani çi bikem. Bila ne bid'a ka wekî bid'a xelqul Quranê bît. Bila ne bid'a ka. Muhim bid'a ye, guneh e. Guneh ke wekî hemî guneha vit mirov înkarê ser bike. Seravê ku du kafir ken û ku du ji dînî derê xin û hecrayê ku du biken ne. Ev ne bid'a ka wasa. Bes bid'a ye dê nehiyê kem. Dê xelkî ji dema paş dê jê hişyar kem. Çike ve dîne vit bo xelkî bête gotin. An dibêjtin la xilafe fi mesail la inkara fi mesail el-xilaf. Yani çênabît meseleyê xilafî tu inkara hin inkarê got bikin. Kê gotiye? Kê gotiye ev qaideyê dirist e? Ku heke wisa bî çi tiştê xilaf ser hey kesê inkarê dî nekir. Ya goştê sayil nikindek malikiyayê helal e. Ma ademê xwar me çi negotî got wala xilafa ser hey. درست Nebîzê ew hesib dikin wekî newekî ereqê ye xîlafa li ser heye. Alemê vexwar me înkar nekir. Qaîdeke ne dirust e. Zawabitê xwe hene. Ka kengî tu înkara. Tiştê xîlafî nake qaîdê xwe heye ne wisa mutlaq. Êdî hinde hêceta ev xwe tînin. Êdî mehsib kirin delîl ev çûyîn ji wê hinde hêceta bi xwe tînin. Yê nûke. Çünkü berî hingê minaqişa we ser va delîla bû. Qul bi fadlillahi ve bi rahmetî filan. Wextê caba delîla hatiye dan êdî delîl neman têne hêceta. Hêcet çiye dibin bira ev delîl veke bû dawê. Muşkila tu gunehekê dikey do xêrekê bikey. Ha ha muşkila ev e. Yani xwe dibêjî me çi delîlê dawê nînin. Ev me xutbeyê hene elhamdulillah, me muhadareyê hene mala, nav hevala da, li dewr û berê xwe. Wallah bira tu sunneta pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem diyar hevalat xwe tatbîq key, çiyê te dît tu nasîheta lê bikey berî bide başî. Tu hewcê çi roj tu sana bû. Piştî hingê em dê rabîn bêjîn dê Allah. Ji vê ve em dê çîne kofiya. Çîne melha bû, delîveke bû dawê. Dirist e an ne dirist e? Ne dirist e. Boçi çünkü ez heramek dikem da helalek dest me bêt. Ne ne. Lazım ez xwe ewelen şeriatê tatbiq kem ku wê gunehê nekem bi emriya Xwedê û pêxemberî wî nekem sallallahu aleyhi ve sellem heta bişim emrî wî gehî me xelkê. Eger me çi rêk nebaniye dawê bila ha. Yani mesela çi rêkê dawê nemabûn hemî rêk hatbana girtin. Ne bes ev xwe ev xwe ew bijin ev xwe beheskenî bijin elhamdulillah nuka dawa sunayê ketî û tu şê te Facebook û Instagram û zam çiyê te û tu şê dawê bikey piştî gidê vê jî ket ho ew jî rêkeke bû dawê. Bû dawa çi tiştî? Fi'len rêkeke bû dawa hizbatiyê nuka welatî. Gelek vê bixwe istiglal kir. Merhaba min ne kesê muayene ha. Bes gelek bixwe pê istiglal kir. Weke kesekî hebî muayene tişin bêjim ji filan kesê henî ne tirs û ne şerm elhamdülillah. İذن delîveke bû dawet şexsî ne ne dawa pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Eger ne ne tiştekî ne duwa ne sêya ne çara ne pênca em dê dawa xelkî kin ev suneta pêxemberî no tatbîq nakin û pişta wê jî nagirin. Yani mesela rehberdanê Baş e babo min girtî nik wana nik geleka ne farz e. Bes ma ne sunet e. Hîn boçî dawê bo vê sunetê nakin. Hegeyn heş pêxemberî û dawê dikin sallallahu aleyhi ve sellem. Boçî keş wana nabîn muhadareke ser rehberdanê bixînît. Min ew jî suneteke sunet. Hema carekê babo. Yan delin kurt kirin. Ma vej ne suneta pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Yan niqab. Bêje jî dibêje da tişt biçîkên mirov xwe va tişta ve mijîl neket û filan. Wa gelek şona wa got tiştê tusa mezin neken û û çawa malak bêt xutbekê ser delinga bixênî. Şerîeta xelkê vê guneh guneheke belav bû. An jî sunnetekê hatiye ji bîrkirin çawa bernake bêt mirov xutbekê ser bixênî. Sehke ev her ew ew bişte ez hez pêxemberî dikem ha aleyhi salatu vesselam. Bawer ke gelek car her ew bixwe ew mewlûdê diket. Ya dî hêcerê dua dî hinde alima gotî dirist e. Hê nefs çim got hinde alima gotî goştê say jî helal e. Pana alimê biçî kin çi bikem yani. Ez çi bikem gotî helal e. Hinde alima gotî mut'a helal e mesela. Xelet bûn aşkera xeletî aşkera ne her tiştekî alima got ev jî şwa mesela goda işaretê pê bidem. Ne her tiştekî alima got, hinde alima got helal e manayê xilas mirov înkarê naket. An her mewduekî xîlaf ser hey mirov înkarê naket. Wekî mesela musîqî û gelekê dî. Yani dihê bêjî filan kes Guxune de musîqî ya heram e. Dibêj bira xîlafa ser hey. Ê ma hema xîlaf ser hey. Ez ê bide delîlat bêjim ku heram e. Xîlafa ser hey. Ez zam xîlafa ser hey bes ev delîlê heramiyet wazih in. Wazih in. An bila net wazih jî bin bes tu bînî delîlê wan qewîtir e şiyayê dî. Tu dê xudayê ya qewîtir mesela. Xîlafa ser hey. Ne her tiştekî xîlaf ser hey qîmetê xwe mewzuî ji dest bidet li def me. Çünkü eke tu çi hindê hema ka Xwedê heye an Xwedê nîne nav mirova de xîlafa ser hey. Hindek bijin Xwedê heye hindek bijin Xwedê nîne. Dê Allah bira münaqşe ser neke xîlafa ser hey. Dirist e wisa. Çê nabî? Her tiştekî xîlaf kete ser. Xud nav Musulmana jî hema her tiştekî me got xîlafa ser hey em rabîn bêjin. Dirist. An hindekî dî dibêjin man eva çêtir e çinekirinê. Na wala çêtir nîne. Çinekirin yani çi guneh bû te nayên. Bes kirin di guneh bû te yên. Eger bizanî ha eger yek nezanî heram e mewlûd bîd'e ye û filan. Eger yek nezanî digehî te xêra xwe jî. Çünkü nizanî tu niyeta ya xêrê bû inşallah. Bes wext vit bû me ferza ser me bû diyar keyn. Wextê zanî xilas ew dibî gunehkar bî. Çünkü bêemriya pêxemberî kir aleyhi salatu vesselam. Pêxemberiya gotî li dîf werin, sunneta me werin. Em ê çi muxalifa sunneta wî dikin. Yan dê bêjit eva çêtir eşindê em çîne kolana û ereqê vexwîn û diziya bikin û çêtir eşindê. Heker eva delîl bî, pama êk dê çit êkî kujît. Em dibîne te bû kir dibê çêtir eşindê ez deha bikujim. Herê herê wala çêtir eşindê bes ma kê gotî deha bikuje. Dê ehma dê çi deha jî kujît, bijîne te bû kir. Çêtir eşindê ez sada bikujim. Çi hema tu jî guneh te jî got çi yani zarara we kêmtir. درسته؟ إذا أبد ما بيدا دليل بو هندك ومرو بيجت والله درسته وحلاله وباشا خيره چترا شنده مرو فلان فلان هبكت يعني أفا مرو زايد هجاتن مش برهند من هكذا نوف دليل هذا شكي هجاتن أما كاتي لا بيدخل يعني باشا قد ما دي سرا خيره كي مرو جهنمي سبحان الله سرا خيره كي مرو جهنمي يعني سرا حجی کردن پیغمبری علیه الصلاه و السلام خود تعالی مروف عذاب داد. یان سرا چگلی تاگه مروف دشته جهنم یان نه. سرا خیری تو چه جهنم. امام عبدالرزاق فد عزیز سعیدی کور مسیبی. ظلام جدید پشتی سپیده دو سنت کرد. معنی پیغمبری علیه الصلاه و السلام نهی کردی که مروف دو کرد مروف دیگه کرد. ظلام جدید دود کردن. گوتی و نکه. پیغمبر علیه الصلاه و السلام نهی ما کرد. گفت یعنی خودت تعالی سر نویج دیم عذاب داد. گفت نه سر مخالفه پیغمبری تا عذاب داد. سر نویج تا عذاب نداد. سر مخالفه پیغمبری تا عذاب داد. اولی سر چکلی تا عذاب نداد. سر مخالفه پیغمبری علیه الصلاه و السلام تا عذاب داد. گفت به امریوید که یا گفت یا تا تشت من نکری تو نکه تو کی. یا گفت تا تشت مکری بکه تو نکه. وخفنا تو که یا واه ما مشابوی گفت برا مولد پیغمبری نه عبادته. عدده که وكي همي عدده و نه عبادته و ام بجن الاشياء بمسمياتها لا باسمها. يعني اضربم و سنته کم. ابا گاوه می‌گوت یا سنت پنجشنبه باشه. برا عدده نه عبادته. درست است بگم؟ يعني همون نوفي بس من نوفي گوهر. درست بگم نه؟ هر چی نوی بو چی؟ چونکی بلاس هر بجمع عدد. همید ظن هذا عبادته. مولود پیغمبر علیه الصلاه والسلام. تو بيجي عدد انت نبيجي عدد. هميت تتجن كو عبادتك تایبت نوفي مولوده. يعني عبادتك مراسم خوت هاي نوفي خوي هاي وقت خوي تایبت هاي. هند مظاهرت هاي. بلان هند عردش هندك جدو بنجي. بس هميت تتجن كو اصلا خالق وصف شغف چيتي بوي شغفه بوي كيفي خونا چون عيده. إذا خالق تدجيت كو شيء عبادته وهمي وصادت جانو مروف خشم نجا ولا عدده. تشت نب بينا في مروف دان تسر. بي فعليا تتكلم كخلق شو في چند هني ورد گرفت. بشتين جين بو چی بو خلقي اشكران اگن بجن گلی خلقي او تشت این كان خير أه وقت بجن بخير پیغمبری. چه دینی دانی هفت بو چی نشن في بجن خلقي گلی خلقي چتشان اگن خیر. اما بس بوند هم دکون بینو ده بخواوی سیرت خینی. بوچ في چند هنی بجن؟ نزو. بو چی نبجن خلقی؟ اوه همه اب خوب بجن. پیغمبری نکریه درسته صحابی نکریه. اما بس بجن خلقی خلقون نکتا صحابی نکریه تابعی نکریه تابع تابع نکریه. و پیغمبر تو رشد میری جها. بس همه باش. عدد اگه هم دی بخو بین. إذا في چند هني بما ديار بيت كو هر کسی که بوي واضح بيت كو اف مولده هني نتشتك الدين خود ده هي هناك هفيدت بن اصل الشريعة فا. چونكي عبادتك تايبته هي واضحة كو عبادتك تايبته تذكرن. و عليه الصلاة والسلام أمر ما يكلي أو تشبهته كرن دين ده أمر ما سر نبيد بو خداني هذا زفراندن قبيل نابد. بشتي هنجي افي واد بجيت يعني ابد بجيت مولود بدعاء فلان. ما نجبر عند ام حش پیغمبری نگن صلی الله علیه و سلم. والله ما جبر حاجه قلنا پیغمبری علیه الصلاه والسلام. ام في چند بيجي دام دیف سنتوي بچین. دام سنتوي جيانا خدا تطبيقين نه انت تشتكي كني وينا كري يعني بو چاو تشت بكرين ام تهيلين. ابت واضح. Û di hîn tiştekî kênî wî nekirî û kênî heşê kirin. Yanî zikirê spêdê, zikirê êvarî, turînya xarê avê vexwî, delin kurtkirin, rih berdan, sîwak, silavkirina biçîka, neçûna cihêt xirabiyê, nesîhet lê ku dikirin. Ev hemî sunet pêxemberî ne aleyhî selatû weselam. Ev hemî ya gotiye me bikin. Bo çi em ew gotine me bikin em nakin? Sunet rawatibê berî nivêj û piştî nivêja wîtra şevê, suneta berî spêdê, zikirê çûna dest avê. Ev tişt hemî ew nî gotine me bikin. Bo çi em wana nakin em çi hindeka dikin pêxemberî negot bît şinî bêm tedarî bikin bi hindek delîla ve îla dirist e û çêd bît û filan û. Ev ne meseleke tête helkirin ku mirov îgdî bişkênît. Ez vaxivna hemiya jî bêjim Xwedê ser şahida. Niyetan pê ew e wê heqê diyar kem ya ez bînim heqê. Çi gava mesela bo yekî diyar bû delîlekê hey wazih etkevî de min ve bila bê bêjît bira. Ka çawa min tezcîlek çêkir bêjim helal e di piştîngî tezcîlekê çêkem baba min lê ve wên heram. An jî efwan bileks. Çawa min gotî heram e bid'aya çênabît wesa tezcîlekê dê çêkin dibêjin helal e û dirist e û xêratê de û ez xwedê ewilî kem û ne tirsim û ne şerm dikem ji ku ra'yê xwe mesela lê ve bim. Vit evel def me bît wek musulman dirist e. Ne şerm key ne tirsî ji xeletiya xwe lê ve bî mesela. Ne niyeta me pê gehiştina heqî ye. Em bêjînê ku aha va tu dikey. Nekirina mewlûdê aha bu te xêr e. Tu aha wê gavê dî suneta pêxemberî çi aleyhi salatu weselam. Çünkü tu emrî bi cih tînî. Kirina wê tu li dî suneta wî naçî. Eger ev xêr ba da pêxember bû me bêjît sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü nîne tiştek me nêzîkî biheştê biket me ji cehenemê dîr ket îlla berê me yê dayê. Û nîne tiştek me nêzîkî cehenemê biket me ji biheştê dîr ket îlla min ji daniya paş. Waka. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.